námið hefur nýst mér mjög vel í þessu starfi sem ég í núna. Allir þessir ger ólíku þættir sem snúa manneskjum, tölum, sem snúa að svona krítískum lestri á upplýsingum, að fá allir þessi verkfæri til þess að lesa úr stöðum og vinna sig síðan áfram í gegnum þér. Það hefur gagnast mér best.